Okay, menne Damen und Herren, wir sind zurück bei Seitenschweig. So, pass auf. Die Kampagne der Alliierten haben abgeschlossen. Das heißt, wir starten jetzt in die Kampagne der Achsenmächte. German troops are advancing towards France on all fronts. The French are reacting with a desperate repositioning of troops. A convoy of French tanks is expected to pass your section on its way south. The tanks must be stopped. Unfortunately, one of our scouts ran into a group of enemy anti-tank cannon. But this does give us the opportunity to beat the French with their own weapons. All you have at your disposal is a unit of paratroopers. Have these land at the estimated location of the anti-tank cannon and capture them. Mine the road thoroughly and wait for the convoy of French tanks. Let the tanks cross the bridge safely, as they must all be destroyed and none can be allowed to remain on the other bank of the river. In short, capture the anti-tank cannon with paratroopers, mine the road, destroy the tanks. Ja, Mann, kennt dich aus. Wir müssen die Panzer zerstören. Alter, die Bumm do. Kennen die zu mir? Hab ich Einheiten? Hier nicht, oder? War da nicht die Rede von Paratroopern? Ja gut, sie sind hier. Warte mal, da läuft die Zeit. Pass auf. Meine Pause hab ich wo? Da ist die Pause. Jetzt hab ich noch 2 Minuten 43. Ja, pass auf. Die Fallschirmjäger. Ich glaub, der Plan war, dass ich die da reinhau, oder? Wir sind unterwegs. Und Mann, kommst du? Ein paar Männer waren erfordert. Moment, da kommt er schon. Der Flattermann. Drei Stück schon. Kriegen wir die klar? Erwarte Ihre Befehle. Ja, gut, Buben. Ja. Schneller! Ich glaub, die Schlimmste haben wir schon. Ja. Ja. Pass auf. Übrigens, wo einige. Ja. Gespeichert hab ich, ja? Ja. Los, los, los! Die Herrschaften marschieren zu mir rüber, du. Schneller! Bereit zum Angriff. Ich glaub, wir sollten die Straße minen, oder? War der Plan. So, gebt mir Minen. Bereit zum Angriff. Aber die kommen von hinten auch, oder? Kann nicht sein. Schneller! Bereit zum Angriff. Hätte ich voll eine reingetrunken, aber. Los, los, los! Bei der linken Minen, passt, oder? Oh, ich sieh bald was hat, gell? Herr Oberst. Freunde, Minen legen. Herr Oberst. Los, los, los! Ja gut, der Mann ist ja blank. Hey, Nazis, wir verbrunzen uns. Pass auf, das gleich mal wieder speichern. Ja gut, da liegen einige. Da vorne schon eine. Artillerie ist bereit. Den Rest mache ich mit denen. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Oh Scheiße, ich hab mich vernummert. Wo liegt der Blankwin? Ja. Schneller! Die Panzer von droben. Artillerie ist bereit. Bumm, warte mal. Herr Oberst. Lass die da reinfahren. Artillerie ist bereit. Rumpelt der da rein? Oder rumpelt der vorbei? Jawohl. Und der Musterknabe von dir. Jetzt daneben, jawohl. Passt schon. Die anderen Deppen verbluten schon. Pass auf, da liegen noch fünf, gell? Victory, passt schon. War ein schneller Sieg.